أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Дала тӀаьхьа лекхалочу АллахӀ Ӏазза ва Джалла оха аят чохь боху: وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه. Аша Делан новкъахь, аша дӀа мел хьажош долу и даьхни, кӀезиг далахь я шорта далахь, АллахӀан дуьхьа, АллахӀ шайна реза хилар сатуьйсуш, я шайна АллахӀа тӀе ца диллинарг аша шайна тӀелацахь дийр ду аьлла, назр хӀун ю, хьуна АллахӀа тӀедиллина Ӏибадат дац, амма ахь хьайна ваджиб дина тӀедуьллу-кх цхьаъ. АллахӀо, масалан, хӀара цхьа суна дукха дезаш кхочуш хилийтахь, аса марха кхобур ду-кх ас шина дийнахь, кхаа дийнахь, 10 дийнахь, я тахӀажжуд ламазаш дийр ду-кх ас, я кхидиг, кхидиг аьлла, ахь и дийр ду аьлла тӀелаьцна чекхдаккха дезаш ду иза. Амма тӀелацар, и хӀума алара, и назр яра Ӏеламнаха макрухӀ ду аьлла, нежелательно, пис волчуьнгара бен долуш хӀума дац аьлла деана ду. Иштаниг а хилахь, шаьш шайн лаа лууш аша Делан новкъа даьхни дӀадахийтахь, шайна тӀехь доцчу, шайна тӀе а диллина, шайн ваджиб, шайн догӀмашна ваджиб дахь а, فإن الله يعلمه. АллахӀана хууш ду шуна шадерг а. АллахӀ волчохь цхьа а хӀума довш дац шуна. Цо бекхам бийр бу шуна уггар дикачу агӀор. وما للظالمين من أنصار. Зуламхошна цхьа а гӀоьнча хир вац шуна. И зуламхой барий, цара шаьш шайна тӀехь ваджиб долу кхочушдеш боцуш болу и зуламхой. Дала хӀиттийна долу дозанашна тӀехбуьйлуш болу и нах. Царна цхьа а тӀехӀотта гӀоьнча хир вац шуна. Ӏазап къематдийнахь царна Ӏазап дечу хенахь, и Ӏазапах уьш цхьаммо кӀелхьарвоккхур вац шуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إن تبدوا الصدقات فنعما هي. Нагахь санна аша шаьш Делан новкъа дӀадохьуш долу и, Делан новкъахь луш долу и сагӀа, сагӀа хуьлийла иза. Кхидолу иза аша гучудаккхахь иза, ган а гуш аша дӀадахьийтахь иза. Иза, И дика сагӀа ду шуна иза. ХӀума дац шуна и гучудаьккхича. Амма, وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم. Амма аша къайлахьахьа, аша цхьанне хаа ца ховш, къайлахь мискачу нахана дӀаделча, иза дика хир ду шуна. ХӀунда аьлча ихласана герга хир ду иза. Амма хӀун ду кхузахь? Ахь хӀинца гуш сагӀа далар бохург ду, нагахь санна кхиболу наха ахь самус бохуш аьлла пайда шарна цигахь. Ахь сагӀа луш гиш кхечу наха, цунаха, царна церан ийман хьаладолуш кхечеран и сагӀа далара тӀетоттар долуш далахьа, цигахь цхьа а хӀума дац хьуна боху Аллах Ӏазза ва Джалла. Иштта аьлла Ӏеламнаха. ТӀаккха ويكفر عنكم من سيئاتكم. Шу къиношех Аллахо ша цӀандийр ду боху шу. И даггара лелаш волу, Делан дуьхьа и даьхни луш волу стаг ву Делан новкъахь. И ахь дӀадаларха цо, хьан къинош къайлахьош, къайладахьар догӀуни. Аллахо царна гечдийр ду, магӀфира бохург ду, цхьамма къайладахьар, хьан къиношна Аллахо гечдийр ду, хьан къинош къайладахьар хир ду цунах. والله بما تعملون خبير. Аллахьа ша хууш ву аша деш дерг, ша дерг, иза хууш ву, цунах дерг Аллахьа хууш ву ша боху. Цунах цхьа а къайлахьур дац шуна. Шу муьлххачу хьолехь аша и даьхни дӀахьош до, шу нийят хӀун ду, ша дерг Аллахьа цунах, Аллахьна иза гуш ду, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха боху Аллахь: ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. ХӀай Делан элча, хьуна тӀехь дац хьуна и наха нисбар. Цара бакъо тӀелацар, бакъонна уьш тӀехбазар, цу тӀе уьш нуьцкъара бигар хьуна тӀехь дац хьуна, хьоьга далур долуш хӀуманаш дац хьуна уьш. Хьуна тӀехь дерг хӀун ду? ДӀакхачадар. Уьш тӀе нисбар бакъонна. И бакъо царна йовзийтар. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Аллахь ву шен дог нисвеш. Ахь тӀе нисбо-кх уьш, нийсо йовзийта-кх ахь царна. Амма стага нисвар, иза Аллахьан карахь ду. Шен луъург нисво цо. Шена лууш верг нисво цо. Нисво везаш верг, нисво хьакъ дерг нисво цо. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم. Аша Делан новкъахь дӀа мел хьажош долу дика, даьхни делахь, кхидерг делахь, цуьнан пайда шуна юхабогӀуш бу шуна. Шайна хьажош ду шуна аша ахча. Аллахь хьашт вац шуна цунна. Цундела хуьлийла шу, аша Делан новкъахь дӀахьажош дерг Делан дуьхьа хилийта шайн. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. Цундела аша хуьлийтийла, аша дӀахьажош долу и даьхни Делан дуьхьа хуьлийтийла аша. Баккъала бусалба нахана, цаьрша баккъала болу муъмин наха, цара даьхни дӀадохьуьйту. ХӀунда дохьуьйту цара? Делан новкъа дӀахьажадо цара иза, Аллахь шайна гечдаре сатуьйсуш. Аллахь шайна реза хиларе сатуьйсуш. وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Аша Делан новкъахь дӀа мел хьажош долу даьхни кӀезиг хуьлийла, я дукха хуьлийла, цунна яллаш шуна хьайогӀур ю шуна, кхоччуш кӀезгина а йоцуш. Аллахь цхьанне зулам деш ма вац. Цхьанне зулам, وأنتم لا تظلمون. Шуна хир йолуш ю шуна сов йоккхуш, кхоччуш. ТӀаккха боху Аллахо ша, Делан новкъахь дӀахьажо дезаш дерг Делан новкъахь сагӀа далар, цуьнан дозалла дийцинчу хенахь. ТӀаккха бусалба нах кхойкху Аллахо, цара мича хьаждан деза гойтуш ву иза, и даьхни хьанна дала деза билгалдоккхуш ву Аллахо, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу аяташкахь Аллахь Ӏазза ва Джалла. Цо боху: للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء. ХӀей, аша даьхни, аша лойла аша, хьажадойла аша мискачу нахана. Делан новкъахь джихӀад деш хилла болу и нах, шен Делан новкъахь джихӀад даро совцабина-кх уьш, кхечанхьа баха. рицкъ даккха дӀабаха йиш яц церан. Делан новкъахь шайн цӀахь балахьарий, джихӀад дан тӀехь дацахь, джихӀад деш уьш бацахьарий, ара а болуш, шайн доьзалш рицкъ лохуш, дуьне мел ду лелар ма барий уьш. И лела церан йиш яц, хӀунда аьлча уьш джихӀад деш болу дела. Цундела оцу Делан новкъахь джихӀад деш болу оцу мискачу нахана дӀалолаш и рицкъ боху АллахӀа. ТӀаккха джахӀилан ца хаьа, церан хьал дойуш волчу стагана ца хаьа и нах, уьш хьашт буй. يحسبهم الجاهل أغنياء боху АллахӀа. Церан хьал дойуш воцучунна моьтту уьш бехаш нах бу и Делан новкъахь болу и миска муджахӀидаш. ХӀунда, أغنياء من التعفف. Нахе сагӀа ца доьху цара. Нахе хьашт буй шаьш ца гойту, шайгахь мел къоьлла елахь, хало елахь, нахана дӀа ца гойту цара иза. Цундела нахана моьтту уьш цара шадерг дика долуш уьш Ӏаш бу моьтту уьш. Амма تعرفهم بسيماهم аьлла. Амма церан хьал тӀе хьош верг варий, цуьнан билгалонашца бойзур бу хьуна уьш боху. ТӀехула гуш долу, церан хьашт хилар гуш долу, церан догӀмашка хьаьжча, церан тӀейоьхна бедаршка хьаьжча, билгалонаш ю хьуна иза. Цунна хуур ду хьуна церан хьал. Кхин а хӀун ду церан сифаташкахь аьлча, оцу нахе сифат Делан новкъахь, къе а болуш Делан новкъахь джихӀад деш болу нахах, нахе доьхуш болу. لا يسألون الناس إلحافا. Нахе сагӀа ца доьху цара, юх-юха, юх-юха, тӀаьхьа а бовла. Иштта сагӀа доьхуш бац хьуна и нах боху. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Аша дӀа мел дохуьйтуш долу и нафакъа Делан новкъахь, и даьхни, АллахӀа иза хууш ву шуна. Цо шуна ял лур ю шуна. Уггар дикачаьрга беккхам бийр бу. Цундела гӀерта ца оьшу нахана гичи, нахана хиъча сагӀа хуьлуш, нахана ца хиъча сагӀа ца хуьлуш дац даьхни. Уггар муххале а даьхни АллахӀна бен цхьаьна ца гуш, хьайн аьтту куьйгаца лучу хенахь аьрру куьйгана ца гойтуш аьлла де цхьацца меттигашкахь. Иза АллахӀа хуур, уггар дезниг ду шуна къайла даьккхина, хьуна и АллахӀна юкъахь долуш дӀалуш долу даьхни, цунна кхочуш цхьа хӀума дац шуна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم. Шаьш берш, боху АллахӀа, шайн даьхни дӀахьажош берш, АллахӀ шайна реза хиларе сатуьйсуш, буьйсанна, дийнахь, къайлахь, гуш, цхьа а рияъ доцуш, нахана хаийта ца гӀерташ, церан ял АллахӀ волчохь ю шуна къематдийнахь. فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Царна цхьа а кхерам хир бац цунна, шайна тӀе хила дезаш долчунах. Къематдийнахь дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хӀун хир ду техьа, мича гӀур ву техьа со, я леччу хенахь валле хьалха со каш чу мича кхочур ву техьа, са далар муха хир ду техьа, каш чу хьал муха хир ду техьа, дӀа къематдийнахь латтор хьал муха хир ду техьа, хьесап муха хир ду техьа, мича гӀур ву техьа, ялсамане, жоьжахати боху, иштта кхерам болуш хила бу наха, а окхунех хир дац цунна иштта, Дела дукха безаш болу нах хир дац цунна. Шайн хьал хила дезаш болу, хила дезаш долчун сага кхерам, кхоьруш хир бац цунна иштта цунах. ولا هم يحزنون, иштта гӀайгӀанехь хир бац цунна, иштта сингаттамехь хир бац цунна иша, о дуьнен чохь шаьш даза дисина долчун. АллахӀ шен къетар бахьана долуш, АллахӀ шен ниӀмат делар бахьана долуш. ТӀаккха Ӏеламнаха цхьацца пайданаш хьахийна окху аяташкахь, иза буьйцур бу вай. Дуьххьара пайда: АллахӀана цхьа а АллахӀах къайлаха хӀума доьцуш дац цунна. Цунна бусалба наха шен новкъахь цара дӀа мел хьажош долу даьхни АллахӀа цхьа а къайлаха даьхни далахь, дика Ӏамал ялахь иза, иза АллахӀана гуш ду, цунна къайла ца доьду. Массо а гуш ду цунна, цо и мухлисна, даггара лелаш болу наха, ихлас долу наха, царна бекхам бийр бу цо уггар дикачу агӀор, уггар лераме болу. ШолгӀа пайда. Бусалба стаго, цо иза де, цо шен нийят цӀандахь, Делан дуьхьа шен Делан новкъахь нафакъа лучу хенахь, сагӀа лучу хенахь. Цунна хӀума дац, и гучудаьккхича хӀума хир дац цунна, къайладаьккхича хӀума хир дац цунна. Амма къайлахьар иза герго ду Делах кхерар. Иза ялар сов, ял сов хиларе герга ду иза къайладаьккхича. КхозлагӀа болу пайда. Бусалба нах, муъмин нах кхойкхуш бу-кх, кхайкхам бу-кх муъмин нахе. Уьш дӀахьовсар, цара Ӏуналла дар, мискачу нахе Ӏуналла дар цара. ХӀунда аьлча иза шайн цӀена нах шаьш хилар бахьана долуш. иза шайн хьал гучу ца даккхалуш болу и нах бац, церан хьал хьош хила безаш бу бусалба нах. Лаха безаш бу цо уьш. Охьа а хиъна, наха сагӀа доьхуш волчун хьал-м гур дац, цунна а ма ло бохург дац. Амма хийла нах гӀуллакх миска а волуш, хьашт а волуш, хьо тӀаьхьа а ваьлла лаьттачохь хьуна карор бу. Амма шен сий, шен яхь йолу дела, нахе сагӀа ца дело цунна. ДоьалгӀа болу пайда. Делан новкъахь даьхни дӀадахийтар, иза АллахӀа шарӀ дина-кх вайна, магадина ду-кх вайна иза, хӀора хенахь а. Цунна ял а йоккха ю-кх. Ял йоккха йина-кх цунна. ХӀунда аьлча АллахӀо ваӀда дина, чӀагӀо йина, цунна а ял сов хила, дуьненахь, эхартахь ял сов хилийта. Цундела ша луш волу ахча уггар ша хьал лууш валахь, Делан новкъахь ахча дӀадахийта деза. Делан новкъахь уггар пера лууш дерг фи сабилиллахӀ аьлча лууш дерг Ӏеламнаха джихӀад ду аьлла. Делан новкъахь къахьоьгуш болу нах шайн даьхни дитина, шайн доьзалш битина, шайн махкаш битина, ара а ваьлла, мацалла ловш, хьагалла ловш, куьйгаш, когаш дохуш, цӀий Ӏенош, ва лелаш болу наха, церан кхочу ял яц. Церан новкъахь дӀадахийта и даьхни. Цунна стаг хьажа везаш аьлла луш долу даьхни АллахӀ волчу дӀадоьдуш ма ду иза, уггар дикачу метте, уггар шен дика долу даьхни харжа а харжа, уггар цӀена дерг АллахӀ волчу дӀалуш доьдуш ду иза. Уггар дикачу метте, уггар дукха ял луш чу хьажа везаш ву. Цундела уггар дукха цунна Делан новкъахь карор ду цунна, джихӀадехь карор ду цунна, Ӏилма Ӏамош болчу нахана, баккъала Ӏилма Ӏамош стаг валахь цунна, даггара лелаш стаг валахь, цӀийнет цӀена ду аьлла шен хечул царна хьажадар, хийла халчу хьолехь бохуш болу нахана хьажар. Лекха волчу АллахӀа нийяташ цӀандойла вай, цӀандойла вай, даьхни Делан новкъа дӀахьажучу хенахь риях лардойла вай, массо а Ӏамалш АллахӀа цӀанйойла вай риях. ТӀаккха Делан новкъахь къахьегар лойла вайна, Делан новкъахь къахьоьгуш болчарна гӀо дар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.